अहानबद मरोइब पाउ अरानब तौबसिंगी मायोक्ता चुंब पांबसिंग थेंगनब मिखल ओइबना अचुंबना माय पाकने हाइबा रिपोल मतुंग चपचाना थाजब लई हाइना डॉक्टर एम नरन फोंदोकले सुकनूद लेब सेंट जोसेफ स्कूल सखंगदबसिंग मई थारमले थौदोक अदुद चेनब केस ओ चांदलगी थौमी अनि फारे अमसों लिसिंग अनि कुंदा ग्रेटर इम्फाल की मफम सिंग थकनब इसिंग फंगदबगी अवाब लहलरोय हाइरे खुरमजरी ISTV नुमिदांगी पाव मीटिंग ताबरी बसिंग तराम नोकचरी हुजि पाव सनोक नपिजरी अरानब तौबसिंगी मायोक्ता चुंबा पांबसिंग थेंगनब मिखल ओइबना अचुंबना माय पाकनी हाइबा रिपोल मतुंगदा चपचाना थाजब लई हाइना CPI की मेरेप डॉक्टर एम नरन फोंदोकले वफम असी ngasi राबत भवन द पांगथोकपा पावगी मिफम अमदा लेफ्ट एंड सेक्युलर डेमोक्रेटिक फ्रंट की मेरेप ओइना थादोकलिबा डॉक्टर नरन फोंदोखिबने पाउगी मिफम अदुदा सरुक यारिबा CPI की स्टेट सेक्रेटरी एल सट्टन कुमारना BJP लेंगाकना नमदुना पावर पाइदबा यादे हाइदुना सेल अमसुंग पांगल सिजनदुना क्यामगई अमसुंग यामबेम की पोलिंग स्टेशन दा CPI की मेंबर सिंगी मथक्ता क्राइम चथखिबा अदुगी मतांगदा FIR चनख्रे मदुगिदमक BJP वर्कर सिंगा यासिननब तौरोय आइन की मतुंगिना चपचाना थेंगनगनी हाइखे डॉक्टर एम नरना हंदक की मिखल असी अनौब मोंग अमा ओइना पॉलिटिकल पार्टी की मिखल नत्तबिदा मतिक चाबा मिहुत खनगने हाइबा वाखलोल मियाम द लेखिबना वोटर मसिंग हेना थोकलकपगी मरम ओइखे मिखल मवोंग चुमना पांगथोक्तना अफब लेंगाक लेबा ngamloi हाइबा BJP लेंगाक न खंगब चंगी वोटर द सेल येंदुना नमदुना वोट लेगने हाइबसी फ्री एंड फेयर मिखल कौगदौरिबरा मसी थिंगलुबा सिंग खटनबा हौबा नत्ते अरानबा अदु चुमथोक्सी हाइबने रिपोलना अपाम्बा मिरेप खंजबगी खुदोंग चाबा लेख्रबना हंदक की मिखल असे द सोइदना माय पाकलगनी हाइना CPI की मिरेप डॉक्टर एम नरन फोंदोकले भारत की लेरिबा इलेक्टोरल सिस्टम से नसी की सिस्टम से the system itself is defective aduna ni laiba fall mayam se system se chumthok dragadi hana sunaba thokhini amna paisa gi wadi mayam su tabi rangani khunnamaga pulap pulap leina rame ko leiba ngam kangudi polling station kungani pan repoll to bi harga train thui kak la ena khusu pendrim ne moina repoll to bugi ne ba sauri se kari gi no bu repoll se moi gi yengna bane moina to gi ba mayam do amu hana to bi yaroi sigi wane ba seng nai nargadi adu bojikti ain gi thong da repoll to phum thupu tawre election loire makha taba khana chenabagi wafum se koi gi maikei dagi di lehenning de aikoi na suma du provoke tawjaroi manipur praja na su khangbiu ngak leitana press conference to na pangang ngang na bu su koi di tawjaning de ngarang numidang chawrak na pung tara rom taba duwai da sugnu police station ki kharom da kilometer amarom chataga leiba St Joseph's Higher Secondary School sakhang da basing na mai tharamle स्कूल के अयाम सरुक मई तुमना चाख्रे मई अदु कनाना करीगिदमक थारम लिबनो हाइबा चप चाब खंगबा ngamdre पुलिस ने केस अमा लखुतुना थौदोक असकी मतांगदा थिजिनबा हौख्रे मणिपुर फायर सर्विस की कांगबु अमना नुमिदांग अथेंगबा फावबा मई कनबगी थबक चथखे मई चाकपा दुदा लुपा लाख 10 रोंगी पोचै अमांग अता थोख्रे हाइरे स्कूल अदुगी महिरोय अमगी ममाना चथरिबा थवोंग असि महिरोय लुप अमगी थवोंग नत्ते महिरोय की मायोक्ता लेबा लुप अमगी लिचटनी फोंदोरकले स्कूल मई थाबा थबक मसे आई थाबा से याम पेंदे हाइबदे इसा फो मई चाकबा अदुगुम फावे बा इसा से दको आई ते सेग्रेटे आई एग्री तौदे बको मुंगी दम फ्यूचर की फिलर की दम अंगांग से के डायरेक्ट लाइसो तमफमने मसीगुम्बा क्राइम से थोना गुमसे हैना अयुक दगिना पेरेंट्स मयाम सिना अखोय मोय खिंगे मोय खिंबा मतम सिदा मोयना अयाब से पीदे अयाब पीदबा मतम सिदा अखोय हाये मसीसी नोयना छात्र तरु खपगी द मखन बनो लेसिंग अमगा चमंगा गे छात्र गे सिंग नोय खनद्रबो हैना गांगबा मतम सिदा केसोना तोबा थबक से नोय सपोर्ट तौदे हाये पेरेंट्स लेबे के केसो फोरम लेबने केसो ना तोगदबा थबक दो पेरेंट्स का तानबा याद्रो कोई सी सोशल लीडर्स अमा ओइना ब्रॉड माइंडेड से ए पांग सिसी मोइना स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन नि हायरगा खुजी के स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन ओइब्रा नद्रगना स्टूडेंट सिंगी अपन पीबा अमा ओइब्रा सिसी पेरेंट्स साइड ए रोने से याम पेन दे सिखाक दे ए हाइनिंग
School gi mahairoi amana sigumba thawong asi mahairoi khunai gi khandaba kangbuna chathaba thabakni mai tharam liba miyoi sing maral gi matung ina chap chaba cherak pibiu haina mari lainaba singi pukning chingsilakli. I feel too much painful. We are the pillars for the nations, or it may be for the people in this country. But if these things continue to be like this, there's no democracy, there's injustice. I want them to take a very serious responsibility. As soon as they heard this problem, I want them to take actions immediately. As a principal, he did it his work for only for 1 month or 6 months for the absence of school. They did not return back to how can. Actually, this establishment of school is there for a saying, but now nobody can harm. But now till then, they also can harm. How can? Because they don't love us, as if they pretend to be love us, but in their action, as illustrated, actions speak louder than words. They do by the actions, because that shows that they didn't love us. Pastor Paris Council gi Vice President Jacob na mahiroi khunai da ki akhang pi bathabak matung da amuk hana tawbigano thawong adubu pen da phongdorakhe. Kung si sa matang dali pungde do was around 9:50. Aduga sige matang na mayam da appeal to in the education sector. Sige may laibok thirwa kung thiwa sige matukan si yang na lingamde aduna matung manaw da su atopa atay jaga da su sige matukan mayam na ay appeal to jari education sector da sige matukan si yang na thide atopa da su sige matukan si mayam. School mai tharamba thawongbu yaningdaba phongdoktuna suknu gi koibada leiba school gi mahairoi singna saruk yaduna suknu kaithel dagi St Joseph's Higher Secondary School fawba khongchut ama chatkre khongchut aduda chenaba miyoi sing chairak piu mahairoi sing daki akhang phahon ganu haibana chingba wahai kaya iba play card sing season abaga loinana school mai tharamba thawongbu yaningdaba phongdoktuna kholaw kaya su laukhe. Amaromda Thogdok Aduga Mari Lainana Imphal West Police Station ki conference hall da pangtopa paugi mifam amada IGP K Jayanta na phongdok khibada Thogdok Adu Cookie Students Organization Chandal District ki Gunpi Block ki Thomi singa chathabani haiba chapchaba khudam changdam police na phangle police na ngarang mai chaklingai matamdagi investigation chathake masigi makha tarakpa oina organization asigi secretary education David Jangminlin Baite chahi kunthra apokpa lekhidraba holngam Baite amadi information secretary Thangkhanlan Haukep chahi kuntarok apokpa Thongkhulun Haukep makhoi ani ngarang numidang Sugnu police station gi manung chanba mafam amadagi fabane mahakna makhatana KSO Gunpi block na school asidagi tanthokiba mahiroi taruk amuk hanjin hangadabani haiba akanba warning tawduna aiba cherol amana school gi principal da pk notice adusu school asigi notice board ta thetuna leiramkhe thawdok adu organization asina chathakibani haiba chapchaba khudam changdam fangbadagi police na inquiry chathabada hariba miyoi ani asida natana mahiroi kharasu thawdok adu da chennai haiba khangba ngamle Makoi sing fanana bakan na hotnari mahairoi singi laisangni hainariba mafam masida chathakiba thawong mipung khudingmak na nungai taba fawe thogdok adu da chenariba mipung khudingmak faduna ain gi becherak pihangani haike Hujiki fari bisidi head functionary ni crime commit tori bisidi moin oiram da su yai atopo oiram gani mogi volunteer mayam laibani na adu organization si involve tawi ha bisidi yam kana thajai soina kuisu adum crack tor kani si matam kuiroi school mai thaba je ngasi bok yam tang na thui da citizen khurimakta Indian constitution na right to education haibagi keno sima piri adugi facility do damage sorota di mogi right to mat panatro mi mgi fundamental right mat possible karamba Indian citizen amana tawba yaba thabak lai huji akoina tanari basi elmi sing sisu yam thuna police ta sangjara matung da lali sumi moin tawhridu padron tawba khotpa haibduna court ki mathau khoi di phangjengai de khoi tanargani phangdabusi yaure soina gi phangani School mai tharamba mafam da minister let pau hokip na chatuni yengshin kre mafam adu organization sing school gi mama mapa yauba mifam amasu pangthokre minister let pau hokip na lan da fauba school amadi hospital sok na dabani adubu school mai thadok lamba haibasi miyoi bagi wakhal chen daba oiramgani yana daba kaya leirabasu phaminaraga loishinba yaba ngaktani mai chakibasi athuba matam da samjinduna school gi class haunaba mahaki maikai digi pangbe aba mateng pangani haike It's so sad
and I condemned in the strongest term. This must not be an act of a student organization. I never expect, even from the extremists, underground elements, to burn down the houses. But I'm being informed that it has been committed by some student organization. It is extremely condemnable. But I would like to appeal to the students, parents, and the school authority not to get dismayed in this incident. Students will not miss their classes not more than 2 weeks. I promise you, construction of the school will start immediately from tomorrow itself. May thadok lamba thogdok ka mari lainana JAC semduna may tharamba thogdok kana yaningdaba phongdokre mahiroi khara ojana cherak pi bada yaningdaduna mahiroi pumba wahanba asi laibak thibane mahiroi gi khanba lup oirabadi asugumba thabak khak tawroidabani phongdoknake school asigi father Dominic na mahiroi tarok school karakpa yaroi haina warep lobada case of gunpi block na yaningdaba phongdoktuna tangkun manga da school asi thingjinaba warep lokhe adubu school gi maikei dagi ngasi meeting tawnana ba leiringai da ngarang numidang school mai tharambagi thokdok thokibani haike. After this issue, KSO had come and told me suspension is too much. It is enough that they and their parents say sorry, let them be in the class without any further punishment. To which I say it will not be proper, because if that atmosphere is to be allowed, then there is no student-teacher relationship. The students become teachers. The students become superior to teachers. In such atmosphere, there is no education, there is no possibility of proper education. That's what we have given them. That is reasonable. They felt more angry, and I was finding very hard to negotiate with. Sugnudulaiba St. Joseph's Higher Secondary School may thadok lamba thawong MSU MSF ke semadi sukya punba Joint Students Coordination Committee na kan yaningdaba phongdokre. Mahai tampam sang amabu may thadok tu na manghan takhan kiba thawong chatakiba dumag malemgi miyanggi mamangda Manipuri kunaygi oina laibak tiba amade yamna ikay ningay ni. Asigumba thawong asi laibak macha tadaba miyoiba kunaygi mayukta chataba lichat oibana mipum kudimang na kandem tawfam thoi. Thogdok asida police na kupna thizinduna maraleba miyo sing laibak miyam khangna cherak fanghanaba thabak lokhat kadabani hairi. Suknudulaiba St. Joseph's Higher Secondary School may natumna tharamba desam na hakchin na lawbaga loinana lup asigi president na luchingba mihut kangbu amana thogdok thokpam da chatuna yangshin lure thokiba thogdok asi khunai amadi furup asibu shingna bani haina lawdaba ngamloi thawong asi yamna leibak macha tadaba khunai asigi karisu khandaba masagi da khanba terrorist na chathagadaba thawong amani Manipur da lanai nungai nadaba natraga school authority ga nungai nadaba amagi damak school singda amang ata thokan ba haibasi ngarang thokliba thogdok asina ahan ba oire haire Oja sing amasung mahiroi sing yanadabagi St. Joseph's Higher Secondary School suknu ngarang may chakiba thogdok Hill Tribal Council nasu nungai taba phongdorakle asigumba tawhaidaba thabak matungda amuk hana tawdana ba appeal tawre Greater Fall da thaknaba ising phangdabagi awaba lising ani kundagi kokhan bangamlagani haina Chahi Tara Thobal Multipurpose Project na isingi awaba leiroi haina Water Resources ke Chief Engineer G. Robindro Sharma na phongdorakle hiramasda paudam ama aina hojik leijariba mafam se Khurai Assembly Constituency gi manung chanba Chingkai Sing Water Supply Reservoir sariba mafam sidane Mafam si Keystone Infra Private Limited na English singani tara toktagi mafam sida water reservoir se saba horokpane mafam sida water reservoir sariba si Thobal Multipurpose Project tagi ising chi la aba matungda masida storage toraga masidagi amuk ising che filtration toraba matungda Imphal thar sin mathungna yengadaba adugumba yam chawa project amane Thobal damena khangnari bo raw water se akoin per day da 10 million gallons per day pirakadabani Sinda kana dosi Imphal East West and Greater Imphal. See 2030 bawa si water supply si ising sina enough oigini.
tunnel asi 94 kilometers hangi habi 940 meters hangi loina loire magi suchi infra aina railway to ba company ma suram mani ma loi ba chahi am phare pipe laying akoi departmental tawre loina close tawre hoji ising thabagi ready da lere another tunnel lamaga leri aduna 2.24 kilometers hangi lining to bo hore bo hoji lining re ho tawna koi pipe dum phumani mai di yama ba da koi November December bhamun da loina ba tawri Thawal multi-purpose project haibasi lira around 30 years ki history lairba project ni haiba project asi almost 95% loisala bani overall da water transmission gi through the gi drinking water phangkadaba irrigation facilities phangkadaba power gi phangkadaba pandam mayam se chap chana mayam da phangba ngamjani na mayam da awareness amtang pijani ngai laksabani PAC ki sidhe loi ka koi pipe se mati ama pipe se laying tor si loi laga raw water di after filtration and everything PAC tor ka masi mayam da distribute tor ka ISTV News ki damak aboy ga loina na pawdam jariba Richard Ranjan Chingkai Ching Khurai Lamsang Kendra ki manung da laiba Maharabi Khulgi singi awaba yenglaga Khongampata ki Arambam Kamarjit amadi Avian House ki Mapu Chongtam Dhruva Tarana ising gen thokre Khulasi ki Guhani Furum lairiba sisu ising amata fangdre Sekmai Turel ki ising su sizinaba yadabana ising ki awaba kham thengna mayoknare Mafam masida toti ising fanglaktaba chahi nifu manga rom hele Miyam ki awaba si yenglaga lengang na mityang changbinaba pukning chingsile Amaromda Singda Damgi intact valve ama semgadaba laibana Singda Damgi ising April Mari dagi thadokpa hokre maram aduna Singda amasung Kangchup water treatment plant ising hanthana fangba maramna Imphal gi maru oiba mafam singda ising fajana fangba ngamkhiroi haina PHED Water Supply Maintenance Division number 1 gi cherol amana khangalakle Dam gi valve semba loiraba fawbada kumgi nong laktriba makhaidi miyam de ising fajana piba ngamkhiroi haire Kuntra Mapal Suba World Earth Day Mari Lenana Students Union of Kanglei Park Suk Imphal East District Committee na Sinduna Numit Mangani gi oba Protect Our Species Haiba Hira Masda Numit Mangani Chatharakiba Awareness Come Social Service Camp ngasi Lamlong Higher Secondary School de Lushin Kre Lushin Bagi Thoramadu da Suk Headquarter ki President Nong Thomam Govind Mittai College of Agriculture ki Professor L Navachandra Lamlong Higher Secondary School ki Principal Hizam Sobitasu Sarukia ke Divisional Forest Officer R.K. Amarjitna Mahusagi Khal Kairakpana Miyoibana Hingbada Awaba Kaya Mayokna Bahore Kaitharakliba Khalasi Matau Karamna Fagathangadagi Haiba Khanbagi Matam Oire Haike Tha asigi kunithoi dege LPG amasung petrol tanker sing chen balep lamba ado Nagaland amasung Manipur government amadi Old Manipur Truck Drivers Union loinana All Manipur Petroleum Products Drivers singi marakta yanaba purakpadagi mahusagum gari chen ba hauragani haire All Manipur Petroleum Products Driver Association ki General Secretary Muktana Petroleum Truck Driver Union ki President Bhupen Chandra Ghosh ki Maikai dege Manipur ki DGP ki Kuthangda Nagaland ki DZ da makhatana amana amagi matangda wakat aroi haiba ai ba pinaraba matungda yanaba purakpane Bhupen Chandra ki Union ki restoration asi amuk hana review taunaba Manipur Cooperative Society da che tharagane numit tara mangani ki manungda Bhupen Chandra Ghosh Union dagi lokthok taba taragadi amuk hana khongjang changsilakpa yai haire Leriba union che cancel tobo matam oire maramdi he has no support khara cook shunda tawre khara kak shunda tawre adu the problem di kanagi no state gi problem ni adu machi yengaga akhoi ju chithi thagalani driver mayam chichu at least moi gi normal duty dum function tawjara shuno most remote part of India da port watnaba ngachi de akhoi no lo yara banina duty jo ngachi gi resume tawraga atokpa all Manipur petroleum tanker driver union gi che akhoi na support tawde
Sahitya Academy amadi iram dam miyam gi apunba khorje lub awang potsamam kunau nilakuthi gram panchayat na punna sinduna ngasi nilakuthi da laiba ibomcha langpok lakpam gi yumda gram lok pangthokre Tharamaduda Manipur Language Advisory Board Sahitya Academy New Delhi ki convener Nongmaithim Kiran Kumar President Ima Khol Awang Potsambam Dr. Rajkumar Gunachandra Singh Manipur Language Advisory Board Sahitya Academy New Delhi ki member Naurem Lokeshwar na mathang sitna Chief Guest President amadi Guest of Honor ina sarukya ke Tharanga mari lainana tongan ba Manipur da leiba aiba singna saireng pathoke Lising mga chanipan mau drama thogi khongjom lal da thawai na ponta pikraba pauna brajabasi gi aroiba mathaw mangam pangthokibagi chamaga kunipa suba ningsing thauram ngasi arapti maning lekai da pangthokre lamjing maira khudung inbalop radio listeners guild amasung arapti maning lekai youth development association sinduna pangthokiba thoram aduda salai holdings private limited ki chairman narengbam samarjit luki president th guneshwar yauna tongan ba miyoy kyana sarugya ke Chairman Samarjit na Tharamgi Wahan Thokti Lal Adubu Lamjing Kiba Amasong Lantheng na Kiba da Ipai Pusing Adugi Mathongna Lingjeldo Ngasigi Mirol Ekoidasu Lejaba Ngamba Aduni Haike Amu koi na koi na chatiba sajan aikoi kompam komthang wangang sangang khudimok singasa ngasi ko won nong sidagidi aikoi imali pa ki damak to oile se koro nong wangbra altho ipan mawangi malem leina lumbra Ayu popi paling imana marumi tau butabo ayu popi paling mamonai so pongga pamlamdam imana maheli pongga pamlamdam imana Luki President Thongam Guneshwar na Anglo Manipuri Warda Lamjing Purel oikiba Pauna Brajabaski Poloi kiba khubam asi ngasi fawba semgatta na thamba asi ningtam lalda mahakna laukiba thogdangbo Manipur leingakna khangbidaba thawongni haike Ngasigi Thauranga Mari Lainana RIMS ki Department of Transfusion Medicine ga kutsam naduna Arapti Mamang Lekai Community Holder Voluntary Blood Donation Camp amasu pangthokhe Androbu Wangkem Kendra ge MLA ke Megha Chandrana Africa ni haikiba wafam sengdoktriba fawba Andro Khulda MLA boycott tawre haina All Andro Youths Club na phongdokle Manipur Press Club da pangthokpa pawgi mifam amada Association ge General Secretary Asaibam Nandakumar na MP election gi mamangda Azad High School da pangthokiba political conference amada Androbu Africa ni haikiba adugi matung tarakpada social media da fake account manba amadagi fajadaba wahi wata kaya Andro miyam gi mayokta iduna thagalakhe masina Kanglup ki oiba nungainadaba kaya thoklakpagi fibam laknaba oire Facebook ki fake account asigi matangda wakat amasu cyber crime da pishinkre hiramasida kupna thigatuna marale bamishak adu cherak piyu haike Adi lay betar ke thokpiraga andro ki praja miyam ki asoi bedu sine da table tong na seba public debate tong na seba khura la nagi da Facebook ki social media de fake account mayam semjil laga andro ki praja miyam ji Manipur ki miyam da lan ohna honari kari ginoi andro ki praja miyam na kari akai ba thabak taw khre ba honorable MLA khoi ki wangkem kendra gi honorable khoi ki Megha Chandra che ma mse Andro Kendra gi aside kokhi bane ai ma kauk thokpa maleba mana tawgi ba soiba aran ma mayam ma social media gi thongda ma chengdok ta ba haide targa de Andro khunda de ma matam supagi ona ma hoi boycott tor ni ma changhal la roiba Irilbung Police Station ki manung chanba Irilbung High School maning sifai lakol da chatkiba tangkuni thoi da sina fangkiba Bamon Kampu makhalai kaidegi Kunjam Mayum Arun gi misigi matangda mara leiba sing faduna cherak pigadabani haiba dabi tawduna ngasisu Bamon Kampuda lamdam adungi miyoy kayana lambi thingbagi khongjang changsinkre Ngarang numidang pung taret lom taba duwaida More gi Additional Deputy Commissioner gi Office Campus manung da leiba Chingi saruk khara da khanghogdana mai chaklakre More Fire Service na matam chana laktuna mai kanbagi thabak chethake mai kanbadu da ADC Office ki staff sing More Police More Commando amadi Bachelors Youth Welfare Association gi member kayasu sarukya ke Hana Chingai Assembly Constituency ki MLA oiramba Dr. M. Horam ngarang numidang Mantri Pukri da leiba masagi mayum da laikhidre mahak chahi marfuni thoi sukre Chingmai rong da leiba Tangkul Baptist Church da laikhidrabagi mafam de kai kumnabot pagal loinana condolence service pangthokre condolence service aduda hana MLA oiramba Singh O Joy Dr. Kasim Riva Preso Simre amadi VD Varing na chingba miyoy kayasu sarukya ke
ex-MLA Welfare Association Manipuri President Oriba VD Varingna Dr. M. Horam asi afaba politician ama oibata natana matik chab academician amasu oiramke mahakna laikidaba si Manipur amadi Northeast khaktagi natana India pumbagi mangjabani haike Manipur Chief Minister Nongthomam Birena ex-MLA gi aroiba mathau mangam saruk yaduna awaba phongdokre Tangkul Baptist Church da Chief Minister na laikhidrabagi hakchangda nat ki fi kuptune kai khumnab utke Dr. Horam Kanglup ki ihan hanba doctorate fangba miyoi oibata natana Tangkul Furup ki ihan hanba MPSC gi chairman oiram khiba miyoi ne London University amadi JNU da mahiroi singda lairik tambibagi thabak tawramke Magna laikidabasi Manipur amasung India gi mention ba ngamdana mangjaba ama ohiragani haina Chief Minister Nongthomam Birena awaba phongdorakle imung manunggi awabadasu saruk yari haire Professor Dr. M. Horam na laikidabada Chingai Kendragi MLA Kasim Washroom na su awaba phongdokre Professor Horam maming lairaba academician scholar politician amasung aiba amane mahak laikidabasi saknar ba luchingba ama aikoigi iraktagi mangjari haire Welcome to Food Wi-Fi, the fastest food delivery app in Imphal. There's no minimum order that brings the tastiest food in your neighborhood right to your doorstep, so you can order for one or for many. A well-trained delivery team will satisfy your hunger in no time. Download the Food Wi-Fi app now. Sri Krishna Classical Yoga Group of India New Delhi headquarter dagi thoglakpa cherol amagi matungina notice ki oina yoga teacher humpu selection tawjagani maruina India gi mapanda chatpagi khudongchaba su pizagani athuba matamda online biodata natraga resume thabiraku interview place Classic Hotel Imphal post singdi akupa marogi dama contact 9810993987 email address berlayogaolympics@yahoo.com Rising Academy, Sagolbantera Sapam Lera. Admission open for class 9, 10, 11 and 12 for the academic session 2019. Also, van service hostel facility available. First foundation course starting from 24 April 2019. Class timing evening 4:30 p.m. to 7:30 p.m. Contact number 9089748380. Panthoibi Constructions, a subsidiary of Panthoibi Housing Finance Company Limited presents Panthoibi Green Homes, the first of its kind residential group housing project. Panthoibi Green Homes will mark a future of modern living in the state of Manipur. Come now and register your consent of interest to be a part of the future living. Panthoibi Housing Finance Company Limited. Maruti Suzuki Arena brings you the big new WagonR. Stronger on looks, stronger in character, stronger on the outside, stronger on comfort, stronger on technology, stronger on performance, stronger on safety. They strive the big new WagonR at our Aston Motors showroom located at Jingbirong, West. Yes TNT bar amadi cement Yes brand gi cement amadi yum sana bi yot sing ahong mamal la phangirgani yot ki mamal na kg amada lupa nifu dagi horga lupa yangkhini thoi phawda phangirgani loinena cement gi mamal na bag amada lupa chamri kun dagi horga lupa chamri marifu phawda phangirgani hana book tawiduna khudong saba silobi ho offer si numit tare ni khaktagini Northeast Ahanbo in a National Housing Bank wholly owned by RBI ki license pangraba Ministry of Finance Department ki Financial Services Government of India na Sarfasi Act 2002 ki makhada Financial Institute amo in a sakangraba Pradhan Mantri Awas Yojana Housing for All mission ki makhada subsidized loan pibada mangzil thariba Panthoibi Housing Finance Company Limited amadi masigi subsidiary company singi sister yauna punna branch tara hum doyang dukjare miyam financial facilities sing lobi na baning sing jare Panthoibi Housing Finance Company Limited and its subsidiary group of companies Jolip 100% natural syrup amasung capsule yu thakpadagi oirakpa awaba chaitheng hakjangi liver soklakpadagi kuchu sengaktaba haksang soktharakpa tumba chaba yaraktaba khong hamba nungaraktaba singbu phanba ngamba amata ngairaba upaidi Jolip syrup amasung capsule diabetes singidamakta Jolip capsule chab Ima pirol syrup anatra suba khatane yaroi aduna pirol singda comfort tinglibani Haujik makhum tangkhai ma hairo aduga t-shirt tu lupsillo masigi step macha asina higi langsingbu phajahanduna machu mamen su thokani adudi comfort na torisi karino fajanaba amasung machu mamen thohan bani comfort after wash apik pa khongthang ajoba thabak Greenery e-motor ki nungairaba pausel miyam da pijariba khudong chaba silobiu Greenery e-motor da phangriba gari macha singa sigi manungda adona lupa lesing tara khaktamak deposit tawiraga apamba makhalgi gari macha ama hekta launabagi loan gi khudong chaba pijari asita sunatana mafam asida phangriba e-auto rickshaw gi oina su loan gi khudong chaba pijari
ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯗꯤꯄꯣꯖꯤꯠ ꯇꯧꯕꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯇꯦꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯂꯧꯕꯤꯕ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯧ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯒ꯭ꯔꯤꯅꯔꯤ ꯏ ꯃꯣꯇꯣꯔ ꯀꯩꯁꯥꯝꯄꯥꯠ ꯖꯪꯁꯟ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔ ꯄꯥꯔꯀꯤꯡ Panthoibi Villas. Everything you need to call it a home. A gated society with 24/7 security. Elegantly designed villas. Book now. Panthoibi Constructions Private Limited, a subsidiary of Panthoibi Housing Finance Company Limited. Taurangbam Laikai, Uripok, Impal. Nang class 12 pass out natra. Thabak thibadi kyam koira? Khang khiroi bana. ANT ki 9 months medical scribing ki certificate program ma yauraga tha da lising kuntra ni panda ki horaga sel kaya ma line tan biar bane. Akupa maro ki damak pizari ba phone number ama di website asdagi khangbi biar gani. Break matu na taram nok chiru se makhata ba pau. Manipur Human Rights Commission ki acting chairperson Khaidem Mani okpagi thoram ama sugnu da pangtokpaga loinana human right ki matangda miyam punna wakhal taminaba thoram ama su pangthokre. Wisdom Club Suknu na Sinduna Suknu Makhalekai Community Hall the Pangthokiba Thoram Aduda Suknu Municipal Council ki Chairperson M Sharad Wisdom Club Suknu gi Secretary M Boinau su Sarukyake Khaidem Manina Aikhoi Khudingmak Isagi Hak Kanada Tang Tangani Haibada Khangdabana Phangpham Thokpa Hak Kaya Phangdana Leire Karigumba Hak Ama Tanabagi Damak Ain Yadaba Ban Tawduna Tanle Maduna Kadai Fauba Khunai Asda Chaitheng Pi Haibadu Kantharude Ban tauba shingi damak cherak pinaba ain ama semlagani haike. RIMS ke Associate Professor Dr. Chito Thokchong ki yumda bom pokai hankiba thawong Teachers and Medical Officers Association RIMS na kana yaning da bafungdo rakle. Asigumba thawong matungda amok han na thokan bidana ba mari lainaba singda apel tawre. Awang Nombo ki stats singi oba family planning ki matang da nomo gi oba review meeting amang ase Chingmairong da leiba Hotel Classic Grande da pangthokre. Family Planning Division, Ministry of Health and Family Welfare, Government of India, National Health Mission, Manipur Health and Family Welfare Services, Government of Manipur Gapun Sindu na pangtokhiba ngasigi review meeting hagdokpagi thoram aduda Deputy Commissioner Family Planning Division, Ministry of Health and Family Welfare, Government of India, Dr. S.K. Sikdar, Health Services ki Principal Secretary V. Volmang, Health Services ki Director Dr. K. Rajo, Amadi State Mission Director Dr. S. Manikantana Chingbana, Athoiba Mitunglan Singh oina sarukyake. Tharanga Mari Lainana, Principal Secretary Health V. Volmangna, ngasi pangthokliba review meeting asina awang nongpok Bharat te leiriba state singda family planning ki program sing implement tawbada achoba mating oiragani phongdokhe. Deputy Commissioner Family Planning Division Dr. S.K. Sikdarna review meeting asina population control tawba khakki wa natana mama amadi macha gi hakchang fana thamna ba hotna bada achoba mating oigani phongdokhe. Ketrigao Kendrigi MLA Nahakpam Indrajit Amasung Andro Kendrigi MLA Thongnaujam Sam Kumar gi mathakta Manipur Pradesh Congress Committee na Mikhal gi Code of Conduct tugai haina Election Commission da wakatuna makhoi gi mathakta action launana ba takshin khre. MLA Anina Outer gi Mikhal nimita Sugnu Kendrigi polling station 39/31, 39/32 da BJP gi mirep ki damak camp tasaruk yaki masi model Code of Conduct tugai bani haire. Thobal Municipal Council ki Chakot Thaurangi Khanagadaba Mifam Yeithui Haina Councillor Singna Ngarang Chairperson ki ka so lonsin ki ba adu ngasi Chairperson na hangdoktuna mahaki office te changkre. Chairperson Shamona Paumi Singda Council ki Mifam Yeithok ki ba adu mahut ki Director na athuba Mifam ama kaurakpadagi Yeithok ki bani. Council na pirakpa gari sing season naba tangai fadaba chi chang tangthokpa loidabana season nadabani athuba matamda season naba hauragani Swachh Bharat Mission ki makhada integrated household latrine approved toraba beneficiary singi sales singsu mikhal gi Code of Conduct hek loibaga chatna hanaba sem sare mahapu saugat pami leitre haribasi no confidence matungda maithirabadi adumak pham thadokpa tabani madumak leitribanina phammasi tangai fadana pubani haike नियम की मतुंगिना नो कॉन्फिडेंस मोशन थांगलबदी स्पेशल मीटिंग अमा फमदुना नो कॉन्फिडेंस मोशन दी चांगेंग मीटिंग पांथोकदबदी चांगेंग मीटिंग अदुदा माइ पालगदी आई इसाना तोंदा चेयरपर्सन ओइदेगी फम थादोक जगनी अदो मीटिंग पांथोकदेबनी ना हुजिति आई चेयरपर्सन ओइदेगी दो चाबा से होजरगा दुम चेयरपर्सन दुम ओइदर लेजरी
All Jiliarong Students Union Assam Manipur amasung Nagaland ki kunumdoi suba General Conference cum Cultural Exchange Program Assam ke Haplong District Library Auditorium de pangthokre Tharamashida Union ki tongan ba unit sing saruk yabaga loinana nat ke ba jagoi isai yauna makhal mathel ki thoram kayasu pangthokhe NEC KVK project ki makhada khoi loiduna khohi puthopagi numit nini ki training program ama None district ki Thangal khulda hokre ICAR KVK Tamenglong ki makhada pangthokliba training asida nupa nupi chamarom na sarukyare All Jiribam United Clubs Association amasung KRSNA Diagnostic ka khutsamna duna ngasi Jiribam gi Chandrapur da leiba Highway English School da free medical camp ama pangthokre tharamaduda Azuka के वाइस प्रेसिडेंट एम प्रेमचंद्र स्कूल के प्रिंसिपल एल सुरेश कुमार सु सरुकिया के सेंट जॉर्ज हाई स्कूल के नौना संगप कंप्यूटर लेबोरेटरी निफु हुमदे सुबासाम राइफल्स के कमांडेंट कर्नल सुमित सुटना हंगदोखरे थरमदुदा मेजर आर के शर्मा स्कूल के प्रिंसिपल लोधुर सिमासु सरुकिया के Chahi asigi Thiam Prem Kumar Award Manipur ki sakna raba veteran journalist cum writer Kangujam Modhu Mangol da piragani laukthokre Sahitya Thokpang lupna sinduna May ahumda All Assembly Road ta leiba Manipur Hindi Parishad ki hol da pangthokadaba World Press Day ki thoramda mana asi lanthokani mana asida selona lupa lesing tara citation ama amasung lengyan ama yaure mana yenthopagi thoramda IPR ki director H Bal Krishna hana ki director Megha Chandra Kongbamsu sarukyagani DIO oiramba Chongtham Ibungobina aina khangjaba Thiam Prem Kumar haibasida wangangani Yum palaba nupa nupi aron bamari thambiganu haiba paujel puduna Manipur pumbada chatkadaba khongchat amangasi Kangla Getigi Women's Against Crime ge advisor S Sobitana lamthakre Amuko UCM amadi Women Against Crime na mateng pangduna nandaibam tompokna tha ama chupna khongna paujel puduna Manipur sinba tungna chatkadabani haire Class 12 Tamliba Yumnam Patlaudagi Nandaibam Ojit Kumar gi machanupa Nandaibam Tompok na mamangdasu Nupida Chathariba Miyot Minegi Mayokta Khongchat ama chatkraba matungda Anirak Shuboy na Yum Palaba Nupa Nupina Aron Bamari Thamnabadagi Thorakliba Crime Sing Makha na Thoktanaba Miyam da Paujel Piba Khongchat asi Chatpani haina Phungdorake Repertory of Wari Liba Manipurna Brahmaputra Valley Hozai branch ka khutsam naduna numit mangani chathagadaba manga suba Wari Liba Festival ngasi dagi asangi lamka thorel khulda leiba Durga Mandir da hokre hokdokpagi thoramda Brahmaputra Valley Hozai Assam branch ki president Katrumem Vishnu amadi Mutum Gauramani su sarukya ki festival asida Manipur dagi Wari Liba mari Assam dagi taruk punna tarana sarukyare FXB India Shuraksha Amadi Center for Development Activities Anina Sinduna Human Trafficking Amadi Child Sexual Abuse ki matangda Community Leaders Singi Training Program Ama Meete Council Morigi Conference Hall de Pangthokre Tharamaduda Nupi Kunai Chakwat Lamjing Lob Khan Nongpok Apunba Nupi Lob Amadi Tamil Sangam ge members Singsu Sarukya ke Hojik Sanabagi Pau Public School Judo Association New Delhi na sinba taraklak suba Delhi State Public School Judo Championship ta RK Pansy na chahi tarage kanglupta gold medal laure RK Pansy Holy Child Auxilium School the Class 2 Tamlibi Mahiroine Akata basana bagi pau sports journalist Boyaning Thousand dagi fangbigani All India Football Federation na sinduna mamang sahigi December tang amadagi team taramanga na group home thong na khaidokuna home and the away basis ta pangthokiba Hero Second Division League tagi khangkalaba team mari Ozone FC Club Bengaluru Lone Star Kashmir Football Club Trau FC Manipur amadi Singa Bank Football Club Aizon Mizoram na saruk yaduna tha asigi tang 18 dagi Hero Second Division League ki final round sanaba horagani Pangtokadoriba Hero Second Division League final round da saruk yagadoriba Trau FC Manipur gi official amri sanari singasi Imphal thadokre Trau FC Manipur gi ahanba match tha sigi tang 18 gi nungthil pung 2:30 tabada Aizol gi Rajiv Gandhi Stadium da away match waina Singa Bank Football Club Aizol Mizoram ga sanagani
Pham Babu Parana SHDBFA Sadar Hills pu maithibu piduna RKFDS ahum suba sangai trophy gi final sangkhre United Veteran Football Association Manipur na sinduna mamang thagi tang kunthra mathoi degi team taranipal na group mari thokna khairutuna Imphal ki mapal kangjibung da sathariba RKFDS ahum suba sangai trophy Veteran Football Championship ki ngasi sanaki ba ahan ba semi final match da Pham Babu Parana SHDBFA Sadar Hills pu goal ama sinoda maitibu piduna final sangkhibani match asida mai pakiba Pham Babu Paragi goal adu A Jayantana match ki ahan bahap ki ahapa minute anida sankhi ngasi chanki ba match asida Pham Babu Paragi sanroi KI Suramani da match conduct tokiba referee na match ki yang nipal suba minute yellow card utkhi sathariba championship asigi ani suba semi final match hayinung kilpung ahum tabada KMBFA kairak amadi basai thamibanga sanagani ahanba MCA under 16 boys Naurem Rajaning Tosing Memorial Trophy gi ngasi chanaki ba match singda alamin lilong amadi PTCC Parsoi mai pakre Manipur Cricket Association na sinduna tha sigi tang tara mathoi degi team tara nithoi na group ni thongna khairutuna Hainobo ground da sanaba hokiba ahanba MCA under 16 boys Naurem Rajaning Tosing Memorial Trophy gi ngasi Hainobo ground da sanaki ba match da alamin lilong na cyclone thangmaibanbu ransani supna marida maitibu pikibani match tasida alamin lilong na tos ngamduna ahan batting tokibada apibo over kunthra da wicket tare turaga ransani kunthra mathoi lokhi masigi pakhomda ani suba batting tokiba cyclone thangmaibanna over taraga ball anida wicket loina turaga ran kunipan khang loduna match tasi maiti kibani match tasida alamin lilong gi sanaroi wakil na wicket mari amadi ran humpu mathoi loduna man of the match taki amaronda tournament asigi langthabal public ground na sanakiba atopa match namada PTCC Pasoina crowd khamnam bazar bu rannipu mangada maitibi pikhi PTCC Pasoina tos ngamduna ahan batting tokibada apiba over kunthada wicket tare turaga run sam gumputra manga lokhi masigi pakhomda aniswa batting tokiba crowd khamnam bazar na over kunmari ga ball amada wicket loina turaga run sam ga kunthra khak loduna match sasi maiti khibani match sida PTCC Pasoi gi sanaroi champion na wicket ama amadi run marifu tare loduna man of the match takhre hayeng Hainobo ground da cyclone thangmai banamadi UCC Uripoka sanagani langthapal public ground na model club singa makha amadi TCM DC Thongjuga sanagani Taramathoi suba loktak trophy gi ngasi sanakiba match da Sagolbal United na nisa thangmaibanbu maitibu pikre NISPC Limited Loktak Power Station Manipur ni sponsor Toraga All Moirang Football Association Amopha Moirang Sinduna Tha Sigi Tang Taradagi Team Tarungna Grumani Thongna Khairuktuna Moirang Multi Purpose Higher Secondary School Ground Moirang da Sathariba Taramathoi suba Loktak Trophy gi ngasi chanakiba match da Sagolbal United na nisa thangmaibanbu gol mari anida maitiba pikhibani Sagolbal United ki mai pakipki gol ani edu Bright Middleton na match ki ahan bahap ki ahapa minute ani amadi match ki yankai mari suba minita gol ani sankhi atopa gol ani aduna dangmai gaipulan namadi W angau sanana match ki kunmathoi suba madi match ki apiba matamgi ahapa minute marida sankhi match asida maiti khiba nisa thangmaibangi gol ani aduna Roger amadi Rogen na match ki mapal suba madi humputra suba minita sankhibani match asida Sagolbal United ki sanroi Sanju Rahul Yadav amadi TIS Itomba nisa thangmaibangi sanroi Bisanda match conduct tokiba referee na yellow card utkhi Manipur Hockey ki miyeng makhada YCCIC kontha alupna sinduna tha sigi tangkun ma thoidigi nupa amadi nupigi team tara tarungna saruk yaduna ibudhau margin ground kontha alupta sathariba ahanba yumnam Rasmani Memorial under 14 boys amadi under 16 girls 7-a-side hockey tournament ki ngasi chanakiba nupa masagi ahanba match da YCCIC kontha alupna KSSC khongmanbu panjal taret amada maitiba pikrai ani suba match ki sanakibada Pham Imphal na maira basi khongbu gol mari sinoda maitiba pikhi Amaromda tournament asigi ngasi sanakiba nupi masagi match tana YCCIC kontha ahlumna KSSC khongmanbu panjal taruk sinoda maitiba pikhi Tulian United Football Club na sinduna tha asigi tang tara taruk tagi tim kunna grumari thongna khairuktuna Club asigi ground na sathariba ani suba TUFC Village Open Football Tournament ki ngasi sanakiba ahanba match ta SYDOFC na lisam lopu goal ani amada maitiba pikhi
Anishuba match ki sanakibada PRNC Poirwamadi CMC Sangamdabi goal amamam chanaduna draw satkre ahum suba match ki sanagadaba YIBC Bamolaikai amadi ningthaunai FC ki match ta YIBC Bamolaikai laktabadagi match sanakidre organizing committee na ningthaunai FC da walkover piki Marishuba match ki sanakibada angtha FFC na SMYC Singabu goal ahum anida maiti babiki manga suba match ki sanagadaba team Kapang FC amadi NMLSC ngarian gi match ta Kapang FC laktabadagi NMLSC ngarian na walkover lokre Sacrifice Voice of Sugunu SBS Sugunu Kakching District na sinduna tha sigi tang taranipal degi team kuntarong saruk yaduna Sugunu Public Ground sathariba Marishuba ningthaujam angwamsa amadi Laisam Ronit Memorial 7 Asset Open Football Tournament ki ngasi sanakiba ahanba match ta SBS Team A Sugunu na Longon bu goal ahum sinoda Anishuba match ki sanakibada SFC Team A na Dondon FC bu goal mari amada amadi ahum suba match ki sanakibada Sona Mani FC na GSYC bu penalty de goal taruk manga da maiti piduna quarter final sangkhre Oksu ning themsa kul youth club na sintuna tha sigi tang tarani thoidigi tim kunma thoina group tare thongna khairutuna club asigi ground sathariba ONYC Trophy ki ngasi sankiba ahanba semifinal match ta sekta team B na OFA pungdong bambu goal ani amada amadi ani suba semifinal match ki sanakibada sekta team A na Puliromba FC bu goal amasino da maiti piduna final sankibani Takachiri boyay loshilak padangasi nomagi oikiba ay ngasagi pau pizari Environment Directorate ki phangkiba ngasi oikiba ai nga samri nukjiki pauta khwaidagi sakiba Celsius degree kontramapol dasmik taret khwaidagi ingba Celsius degree taramanga dasmik sino taret Nuksite yaw po ising manilgi sang maximum da sada may po tarong day dasmik nipal ahum minimum da sada kulum day dasmik nipal ahum oiki ngasi nong sukide Hajore badamaru bapau amukahna Aranba Tobasingi Mayok Tachumba Pamba Singa Thengnaba Mikhal Oibana Achumbana Mai Pakane Haba Repol Matunda Chapchana Thajabale Haina Dr. M Narana Fungdokle Sugnuda Laiba St. Joseph's Higher Secondary School Sakang Deba Singna Mai Tharamle Thaudok Adu Chenaba KSO Channel Gi Thomi Ani Fare Masong Lising Ani Kunda Great Imphal Gi Mafam Singda Thaknaba Ising Phangdabagi Awaba Lehelaroi Haire Ngasigo Nice Team na pijaba pau matang asura lesenjare meeting tabiri basingi mafam dagi kainya thangni jari binabirase